Tserkawv tiqkawv, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kurdov-awr sarjax dzaq-eu garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aqjeq ghae-eu laer kurdov-eu nga. Nyiq, Miqyaer-euq sarjax-anr narhaq-eu tiqjeq aqjeq guiqlanq ya-eu nga. Smr, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr gaqnya mae lor. Oeq, Miqyaer-euq dawq aqjeq-eu dawq ngaeq-eu ta. Ngaq, maeqhu paw pyeuflar-eu yawqjeq navluf-anr siqnya-eu yawsanr aqsurghaq-a. Kof, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq gar ngaer mae lor. Ardanq bae-eu dawq. Yawjeq majeq aernar, sanqpaq tiq ghaq aqdui jawrgar oe-awr, nawq-euq nymr, nawq-euq aqyuif aqnyir, nawq-euq arjeuq arca dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awr, ghawqmanrni kaq-euq mirkhanq-anr ngaq nae maeqnaeq-eu gar jawr-ir-awq laer aernaeq laf ngae, nawr aqjox-aer arkhof naeq nmr. Heu-anr durni, Aqbyaqhaq-euq garkawv tiqkawv lof-aer narhaq-awr jasawr geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lafkhoer paw-euq garkawv deuq. Khoerngae, Miqyaer Urlar meuq-anr jawr-eu Aqbyaq laer kur-eu tiq ghaq-anr kur-awr aernaeq-eu, Nawq-euq mirkhanq nawq-euq arjeuq arca dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awr, ngar maeqnaeq-eu mirkhanq-anr ir-awq. Khoerngae, ngar nawq-anr arjeuq arca ghawqmyani bifnaeq-awr, aqyawfmaf tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq ghawqmyani bifnaeq-awr, nawr aqcawq-anr guiqlanq bifnya ngae keuvni, ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr ciqhuiq ciqmanr naeq ma. Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq parbi naeq-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer parya naeq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bifnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Aqbyaq Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer narhaq-awr, aqyawf-euq miqzaq Saqlaer hawr-eu aqyawf-euq aqdur Lawrtaq-anr sheuq-awr, Urlar meuq-anr nae dov-ir-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr ir-euq mae. Aqbyaq khoergar irkeuv ngae, Miqyaer Aqbyaq jawrgar oe-awr, mirkhanq heu ngar nawq-euq arjeuq arca-anr bifnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Aqbyaq Miqyaer aqyawf jawrgar oe-euq tu lawrduq gawq-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Aryamq khoeryamq-anr Aqbyaq aqyawf arkhof 75 khof khaw-eu mae. Aqbyaq hawr-eu Lawrtaq Kaqnaq mirkhanq-anr irkeuv ngae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr guiqlanq bifnaeq-awr, jeqzaq ghawqmyani myaqlar baelar-euq mirnae, tiqgar taef-aer jawr-eu jawrduq maqdzer-a. Teumirnae, Aqbyaq hawr-eu Lawrtaq-euq jeqzaq bo-eu deuq, jeqzaq-euq garkawv-anr nae tiqkhaeq maqtaq ni iqdaeq iqcae dov-awr caedzaq-eu mae. Teumirnae, Aqbyaq Lawrtaq-anr aernaeq-eu, Arnyaf aquiq hawr-eu aqdur ma. Arnyaf yawkaq caedzaq-eu jeq tiqjeq taqbi jav. Arnyaf tiq ghaq tiqpaw jawr-ir kar-eu. Nawr hawsher, nawr mawrluf-eu mirkhanq heugar nawr tsergeuf nya taef-a laer aernaeq-awr, Lawrtaq mirtsaq oeqcoer oeqpyanq-anr hawghae-awr, nanrma dovkhaeq paw jav-eu Yawrdaq daega ircuf yawmuiq-aer ya-awr, Miqyaer-euq yarkmr lof-aer muiqdui dui-eu mirtsaq khoertsanr Lawrtaq tsergeuf-awr jawr-ir-euq mae. Aqbyaq-aq, Kaqnaq mirkhanq-anr jawryaf-euq mae. Miqyaer Aqbyaq jawrgar oe-awr aernaeq-eu, Nymq-mr nawr yawfluf-eu tu yawf-awr, khoerpaw heupaw-aer hawghae-iq sher. Nawr yamawr luf-eu mirkhanq heu dawqtawvluf, ngar nawq-anr arjeuq arca mqmaq maqbyav yazir keuvni bifnaeq ma. Nawq-euq arjeuq arca deuq-aq, mq-anr caeq-eu aqguir deuq-anr, hawr-eu iqmalavshav-anr jav-eu karshuif-anr maqgui jircoer-eu lof-aer, ngar guiqlanq bif-awr bimyaq bibaer bijeuq bi ov le ma laer aernaeq-eu mae. Aqbyaq Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu mae. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-awr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaq-anr paraer naeq-eu, Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq aqcawq-euq mirkhanq-anr 400 khof byanni yajawr-ir-awr, aqcawq-euq zaqkhav yageuf-ir taef-a laer paraer naeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr zaqkhav bigeuf-eu tsawrhaq deuq-anr ngar parkhaeq parkhav naeq ma. Khoernar, aqyawfmaf pyurshuir ghawqmyani yur-awr, mirkhanq heukhanq-anr par ghof urlar taef-a laer aernaeq-eu mae. Aqbyaq 99 khof khawvlar ngae, aqyawf jawrgar Miqyaer tiqpov par oe-awr aernaeq-eu, Ngar-aq, baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngaq-euq dawq-anr narhaq-awr nae yawtsaq yawdawr-euq gar taef-aer mr-awq. Iqnan tafnar nawq-euq tsawrmyanr Aqbyaq laer taef-aer maqngeur ni, Aqbyaqhaq laer yakur mae. Nawq-euq miqzaq-anr khawf, Saqlaer laer maqngeur, Saqlar laer yakur mae. Nawr-aq, tsawrjeuq ghawqmya jeuq-euq aqda pyeuflar taef-a. Saqlar khawf, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu aqma pyeuflar-awr, aqyawf-euq lafkhoer nae sanqpaq ghawqmya ghaq dovlar taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq 100 khof khawvlar-awr, Saqlar 90 khof khawvlar-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Aqbyaq hawr-eu Saqlar jawrgar oe-awr aer-eu, Naqyav khof heu yamq keuvlar ngae, Saqlar aqli tiq li jawrle taef-a laer aernaeq-eu mae. Saqlar yagaq ngae, aqjox-aer ghae-awr nae yaq par jawrle nya ta. Nganyaf nyiq ghaq luf mawqle-euq mir-a. Mawqle-euq mirnae, yaqjeuq yaqcu mr-eu aryamq dzeur-euq beu laer noeq-awr, urkhoeq khoeqluf-eu mae. Khoerngae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq miqzaq Saqlar aqjeq ghae-eu urkhoeq luf ta. Miqyaer maqjanr nya-eu jeq laer jav siq lor laer aernaeq-eu mae. Arsaq saq-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laftav paw-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq yamawr-euq ma. Tiq, Miqyaer-aq, sarjax yif-awr aqyawf gharduq shaq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Heu baqdanae aqyawf Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Ngar maqmr nya-eu jeq tiqjeq na jav siq lor laer narhaq-eu mae. Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar-aq, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, heulof-aer sharnoeq-eu mae. Yaqmiqzaq tiq ghaq arsiq aryaev maqpar jav-aer, yaqciq yaqcu mr-eu aryamq dzeur-awr, mawq-ir shaw nar, yaq caevler-awr yaq parya puq taef-a laer aer gar maqnoeq dov coer-aer, maqpyeuf nya-a laer noeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar-anr bisiq mawf-eu-aq, mq hawr-eu mir khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf jawrlar javlar-awq laer aernaeq ngae, jawrlar javlar-euq-aq, Miqyaer aqyawf mae. Tsawrmawq tiq ghaq yaq par caevler-awr, yaq yapuq mae laer aer-eu-aq, aqyawf-euq gharduq shaq-eu tiqjeq-iq maqjav laer bisiq mawf-eu tiqjeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer heughaq iqnan aqduimaf-anr khawf aqyawf maqmr nya-eu tiqjeq maqjav laer bisiq naeqlaf luf-eu mae. Nyiq, Miqyaer-aq, guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu yawsanr mae. Garkawv-eu lafkhoer Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani bifnaeq-awr, tsawrjeuq jeuqma tiqjeuq bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bifnaeq-awr, nawr aqcawq-anr guiqlanq parbi naeq nya ngae keuvni, ngar ciqhuiq ciqmanr naeq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr guiqlanq bifnaeq ma. Nawq-euq arjeuq arca-aq, mq khoertav caeq-eu aqguir hawr-eu, iqmalavshav lawrdae-anr jav-eu karshuif lof-aer ngar bimyaq lar ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawq narhaq-awr, Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bifnaeq-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq nar, Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Miqyaer-aq, guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bifnaeq-eu-aq, aqcawq-anr tiqtiv guiqlanq parbi bifnaeq-eu laer aqyawf geufmawf-eu mae. Heu baqdanae guiqlanq laer aer-eu dawq heu-anr aqdui hawngae tiqjawr, mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq hawr-eu yawshaef khanqsaer-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Tsawrjeuq yawqjeuq navluf, tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu guiqlanq-anr ya-eu gar aermawf-eu mae. Nawr khawf kakhof-eu guiqlanq yani laejae-awq. Smr, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeufmae. Heu baqdanae Miqyaer Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar-anr aernaeq-eu, Naqyav khof heu yamq keuvlar ngae, yaq caevler-awr aqli tiq ghaq puq taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Aqbyaqhaq-or, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq aqcawq mirkhanq lafkhoer aqcawq-euq zaqkhav 400 khof yageuf-ir taef-a. Aqyawfmaf khoergar nae dov-ir ngae, pyurshuir myawqganq ghawqmyani yur-awr yadov-ir taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer-aq, maqpyeuflar minav-aer nae aqjox-aer pyeuflar-eu dawqtawvluf, aqyawf siqnya mirnae aernaeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq deuq maeqhu paw aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Tiq ghaq-iq maqaer naeqlaf nya-a. Boermawq nyirpaq savma lafkawv-anr haw-eu deuq khawf, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv-anr maqaer naeqlaf nya-a. Paraer-eu lawhawr khawf, jaqmyawf myawf-eu dawq pyeuf-eu taefmae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv siqnya-awr aernaeq laf nya-eu mae. Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Miqyaer aqjeq mirnae Aqbyaqhaq-anr Urlar meuq-anr nae kurdov-euq nga laer aernar, Urlar meuq-anr jawr-eu tsawrhaq tanqpanq aqma mawrkanr-anr uqduq tanq-awr, khaiq duidui-eu jawf duidui-eu meuq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr khoergar maqbi jawrni kurdov-euq mae. Miqyaer aqyawf muiq-eu shawr-eu lof-aer, Aqbyaqhaq khawf bimuiq bishawr mawf-eu mirnae mae. Heugar durni, aqdui yawqghaq navluf khawf, dzeurlar ngae daeqlaeq mrlaeq-awr mrdzeur shardzeur yaf-euq iqbax lafkhoer nae dovlar-awr, yawdaef daef-eu muiq-eu shawr-eu yawshuif pyeuflar-eu gharduq, Miqyaer noeqtmq-awr geufmawf mae. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 44 lafkhoer Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngar muiq-eu shawr-eu lof-aer, nawmaf khawf muiqlar shawrlar-awq laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu baqdanae, yawqha-euq ghawrmawr-anr maqcawba nya-a. Garkawv heu-euq lafkhoer Aqbyaqhaq maqaer, aqdui yawqghaq navluf maqaer, Aqdaq Erbav-euq arjeuq arca pyeuf-eu mirnae, iqbax anr-eu mae. Iqbax anr nar, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqtaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq baqdanae nga, Aqbyaqhaq daefjeq daefkawv muiq-eu ghaq baq-eu jeq, maqmuiq-eu jeq maqanr-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeq-eu nga lor. Teubaqda nae maqngeur-a. Aqbyaqhaq khawf yawdaef daefluf ngae, ghaq khawf baq-awr, aqcawq-anr khawf jaqmyawf myawf haw-euq jav taef-a. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr laer sawr naeq-eu heu-aq, Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae mae. Heugar durni gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu-aq, aqdui mr-eu shar-eu daefjeq daefkawv-anr maqtaf-a. Uqduq tanqnymr-anr le-eu pyurdaq dawv-eu, kawryaeq car-eu dawqmaeq maeqnya-eu, muiq-eu jaq-eu ghawqmya jeq mrnya-eu mirnae khawf maqngeur-a. Jan-eu baqdanae taef-aer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Jan-eu baqdanae iqbax buq-ir nya mae. Jan-eu baqdanae Miqyaer hageuf naeqlaf mae. Heu-aq, ardanq bae-awr nae iqnan keuvni Miqyaer nae janr taq-euq garkawv pyeuf mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr nae jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq mirkhanq nawq-euq arjeuq arca dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awr nae, ngaq nae maeqnaeq-eu mirkhanq-anr ir-awq laer aerngae, Aqbyaqhaq heujeq khoerjeq laer maqaer ni narhaq geuf-awr, Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae ir-euq mae. Aqbyaqhaq nae mrdov laf-euq gar-anr aqdui hawngae, aqyawf Miqyaer-anr arnavni gaq-awr jan-awr mrdov laf-eu, jan-eu sarkir-anr aqdui yamawr-euq ma. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae aqyawf jeqbir ya-eu mirkhanq-anr ir-eu, aqgeu paw aqgeu gar ya ir-eu laer maqsiq nya khawf, Miqyaer aqyawf-anr kur ngae narhaq-awr ir-euq mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqbyaqhaq jan-awr Miqyaer-euq maeqnan ir-euq lof-aer, aqdui khawf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu tsaq mae. Nawr heulof-aer jan-eu lafkhoer, kuirtof tiqtof ciq-ir ngae tiqjawr, nyiq tof tiqtof-anr Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef-a. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq-euq baqdanae, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Pyurshuir myawqganq-anr dawqpaeq taq-euq navmaqtser, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-euq tsawrhaq aqyawf nuima tsaq-eu mae. Laftav paw-euq garkawv lafkhoer-anr hawngae, Aqbyaqhaq hawr-eu Lawrtaq Kaqnaq mirkhanq lafkhoer irkeuv ngae, Miqyaer guiqlanq bifnaeq-eu mirnae, jeqzaq deuq ghawqmyani myaqlar-awr, aqyawfnyaf-euq jeqzaq bo-eu zaqkhav deuq, jeqzaq-euq garkawv-anr nae tiqkhaeq maqtaq ni caedzaq-eu mae. Teumirnae, Aqbyaqhaq Lawrtaq-anr aernaeq-eu, Aqdui nyaf aqyuif hawr-eu aqdur pyeuf-eu mirnae, arnyaf uiqyaq yawkaq caedzaq-eu jeq taqbi jav. Arnyaf tiq ghaq tiqpaw jawr ghawq ma. Nawr haw-awr, nawr jawr mawf-eu paw, nawr jeqhuq caer-awq. Lawrtaq jawrduq caer-euq Yawrdaq lawrbaq daega ircuf yawmuiq-aer jav gar caer-euq mae. Miqyaer-euq yarkmr lof-aer ghae-eu muiqdui dui-eu tu tserdov-awr jawr-ir-euq mae. Aqbyaqhaq gawqjawq-anr jawryaf-awr, khoergar lawrduq janr-awr, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lawrduq janr-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu heu-aq, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer mrdov shardov laf-euq sarkir pyeuf-eu mae. Aqbyaqhaq hawr-eu Lawrtaq nyaf-euq garkawv-anr aqdui tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-anr nae hawngae jawr, aqdui-anr heulof-aer siqlar mawrlar-eu mae. Aqbyaqhaq laf-iq duidui-eu gar mr-eu jeq lof-aer dur-eu mae. Aqdir aqmar aernar, aqyawf aqyuif pyeuf-eu mirnae, aqyawf jawrmawf-eu tu, aqyawf jeqhuq caer-eu aqkawq-aq jav mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, ardov-euq baoq-anr maqymq-a. Pyurshuir myawqganq-anr ardanq bae-eu navmaqtser, nuima nanqyuni taq-awr Miqyaer-anr ardanq bae-awr, aqyawf-euq aqdur Lawrtaq nae jeqhu bi caer geuf-eu mae. Lawrtaq-aq, myavnuiv mawrnya-eu jeq-anr taqhuiq-awr caer geuf-eu mae. Aryamq tiqkhaeq ka-ir ngae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bifnaeq-eu mae. Aerkhawf, Lawrtaq tiqkhaeq keuvlar nar, luq-ir ser-ir-eu gar-anr tanqpuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, iqnan keuvni pyurshuir-anr dawqpaeq maqtaq ni, aqyawf-anr ardanq bae-awr dawqpaeq taq-awr pov-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nuikhanr shir-awr gaq-eu mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq caedzaq ni yawkhav-aer gar mrluf mae. Garkawv heu-euq lafkhoer Aqbyaqhaq-euq zaqkhav khawr-eu Lawrtaq-euq zaqkhav deuq, jeqzaq-euq garkawv-anr nae tiqkhaeq maqtaq ni caedzaq-eu heu-aq, Naef Saqdaq aqyawfmaf-euq nuikhanr paw jawr-awr ghaq bifnaeq luf-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Naef Saqdaq khoerngae banae iqnan keuvni tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-awr, pyurshuir myawqganq baoq aryaq huiq-eu jeq-anr bisher lar-ir-awr, myavnav-eu muir-eu ja bu ja doer-eu, bi cae jaq-eu, bi ghawq bi ghaer-ir-eu gar khoerdeuq taef-aer mrluf sharluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq Kalizaq armur, nawq-euq nymrjir, nawq-euq dawqpae, nawq-euq pu dae lafkhoer heulof-aer ghae-eu jeq taef-aer javluf-a lor. Teulof-aer ghae-eu jeq javluf nar, Naef Saqdaq ghaq bifnaeq luf-eu mae laer nawr siqnya-awr yanr-eu lafkhoer saqtif biftaq-eu tsaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Naef Saqdaq-aq, myavnuiv khawmawr nya-eu jeq-anr taqhuiq-eu gharduq taef-aer nuima nuinoeq nuidur bif-awr bi povluf-eu mae. Garkawv heu-euq lafkhoer Naef Saqdaq Lawrtaq-anr muiqdui dui-eu jawrduq bi hawmawr-awr bi caergeuf-eu mae. Aqyawf Miqyaer-euq nuinoeq maqpov, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr maqpov-aer, yawqha khawmawr nya-eu jeq-anr muiqdui dui nga laer noeq-eu jeq-anr pov-eu mirnae, Tiqnan keuvlar ngae, aqyawf-euq nymrjir miqsawr yaq dawqtawvluf luf-ir saer-ir gar yatanq puq-eu mae. Aqdui yamawr-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan naef Saqdaq mirtsaq khoertav jav-eu khawmawr nya-eu deuq-anr taef-aer taqhuiq-eu gharduq, tsawrhaqzaq-anr khaqyeu nuinoeq bif-awr, jaqmyawf myawf-awr maershuir shuirluf-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq heudeuq-anr yanya ni yawqha-euq zir damq-awr povluf mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr Miqyaer saqtiq aq jov-aer bifnaeq laf-eu nga laer aernar, Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 2 Jarlif lafkhoer aer-eu, mirtsaq khoertav jav-eu deuq-anr noeqtsov taq-eu jeq taqjanr, taqnoeqtsov taq. Mq khoertav jav-eu jeq-anr pov-awr noeqtsov taq-awq laer aertaq-euq mae. Jarlif nyiq tsanr tiq tsanr paraer-eu, mirtsaq dawqtawvluf ya-euq khawf, aqyawf daef-eu jeq smq nar, aqjeq gardanr coeq-eu ta laer, Lurkaf yawhuiq 9 yawnyir 25 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-awr nae aernaeq-eu, Ngar nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bifnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Dawq heudawq tiqnan keuvlar ngae, Aqbyaqhaq-euq arjeuq arca lafkhoer cawba-awr kakhof-eu yawsanr bi oe-awr, aqyawf baqdanae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf kakhof-eu guiqlanq ya mae laer, yawbae nae Miqyaer aqyawf-anr sarjax dzaqtaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or,